bras e fenn o sikour ac'hanon rak me n'em santan ket gwall vat. Sell, kerzhit ha lâr dezhe en em eskuz. Leuskin ket ac'hanout d'en em dennañ morse! Ma n'a ket mat ar jeu ganit e kasin ac'hanout 'barzh ma divrec'h. Sur oc'h? Ket c'hoazh? Blam da betra a vez se dit? E gwirionez n'eus mann ebet evit derc'hel ac'hanon. Ma, ur soñj 'zeu din. Un tip. Lakit se warnoc'h. Ac'hanta, itronez, deut on evel ma lâret. Ma eskuzit ac'hanon, eh an d'ober un tamm tro e-touez ar re all. C'hoant 'm eus bout divochet da gentañ. Me n'on ket paket gant ar gant ar Bowie Brein, ar bout a nebeut a zo. Hag on pell deus toc'h, setu e kavan gwelloch tennañ ar mouch, ya, mouch evit klevet kalz keroc'h. Bon, evel-just ma c'hoant e lârfen rebedennoù deoc'h diwar-benn reviderien hag ez bet ur bras din. Pad bloavezhioù 'mamp galoupet war an heñchoù. Marteze war-dro 30 vloaz bennak. 'Mamp galoupet war an heñchoù deiz ha noz, du mont da gontañ istorioù, mont da c'hoari a-gleiz hag a-ziv. Hag ur moz emañ bevet war ur pennad. Hag ur wech ma soñj, peus ket soñj eus peseurt bloaz e oa. Ur bloavezh mat zo. Hag e oa marse, 'mañ bet o c'hoari, 'meus ket soñj 'ba pelec'h, met ar pezh on sur memestra ne oa ket bet kalz a dud war ar vras an devezh. Setu e oan prest, dipitet. Hag eus a oa kreiz an noz e oa war an hent evit mont d'ar gêr en-dro aze, war-dro div eur bennak, hag aze war-zu Menez-Jouare ma 'm eus soñj mat. Du e oa an noz ha ne welemp takenn ebet. Dost e oa bet lakaet gouleier an otoioù war-raok. Met ne welemp takenn ebet hag Menez-Jouare e oa goloet gant ar c'hreunenn. Hag e oamp an-daou aze, mut, trist, dipitet. Hag omp chomet a-sav. Da c'hortoz e vije bet sklaeroc'h an amzer. Na veze ket gallet pad pell. Ya, hag setu aze oa. Hag Remio lâr din, ma ni zo sot, ni zo sot memes tra. Aze deus bet kazimant den ebet aze fenoz aze dont da bennañ petra vije ret d'ober ar wech aze. Mat eo da oa ket re vat hein. Aha, o lâr din, ah Matrese e vije mat sevel ur pezh warni, leun a fenn, war ar stumm, met me zo vont da zimeziñ en-dro. Ah ben setu ar soñj vat, a Ha krogomp diouzhtu da skrivañ neuze, met ne oa tamm paper ebet ganeomp war an oto. Setu aze omp chomet bout. Ar c'harv lâr din c'hoazh, met ni zo sot memes tra. Galoupat aze war an heñchoù aze, met petra zo 'ba hor spered? M'eo, m'eo, met evel-just omp zo, eüruzamant, morse e c'hellomp chom yaouank. Mat, bon, petra ober gant bremañ? Mont en-dro d'ar gêr, mont da gousket ha mont da labourat bep c'hoazh. Setu. N'on ket vont da da gontañ traoù all deoc'h peogwir da gentañ miz zo deuet da dañvaat blaz an artichaod. Artichaod ar Maharaja hag da soñj int mat hag ma c'hoant da dañvaat c'hoazh a-wechoù all war Ober regi Oh là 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 là, oui, ket re vat, ma peus 20 30 bennak, n'on ket gouest da lâret parce que... Ar strollad 'neus padet muioc'h met me 'ma cheñchet hent war-lerc'h on bet da c'hoari gant ur strolladoù all, on bet d'ober traoù all, sinema, tele, seurt radio, a bep seurt met Spered Remi a chom ennon 'Maomp ijinet a bep seurt traoù, chomet traoù a zo chomet a-gostez. Ar vuhez neuze, bon, bon plijadur deomp. Hein? A zo sur e vo plijadur deomp gant ar pezh a vo diskouezet deomp. Hon mignoned Kallag. Hein? Merci bras.